Ab'ekitongore kya Advocates Coalition for Development and Environment kyete ACODE omu bugufu bakwataniise na Green Economy Coalition behaireyo kuyonja orurembo rwa Mbarara barikubyaramu emiti n'okurinda egyo erimu obwahati kandi ebi nibagira ngu nibyija kubaasika abantu baakora hamwe nabo. Uganda is a beautiful country, it is the pearl of Africa. I think we are sadly losing our pearl, and it's important for us to regain our pearl and to put it back in our crown. And if we have the pearl of Africa restored, that means we need to have a river Rwizi that flows, we need to have people that are well, that live off that river. Gumwe aha myanya ei barikwija kutsimbamu amakanda n'ogwa Independence Park ogu abashuubuzi baherize kufurukamu barikuza omu katare akasya kandi ogu nigwija kukorwa Green Park. Requesting that they give us permission we, we, we raise money and make it a green park. A green park. Yes, we want to make it a green park, which is part of the greening of the city. So we are waiting for a reply. Abanyambarara n'abandi abarambuzi baaba nibaija babone ah'okugaaniirira, babone oku barya ekyokurya nka Triangle nainga Lake View n'ahandi kwonka ah'okuhuumura omu mwazyo babe ariho baaza. Kwonka itwe abanyambarara tubanze twekunde. Nooreeba nka hati obwire obu omushana oguriyo nigututeera, eibura ry'amaizi, twaba twine etawuni erikujwana n'eby'obuhangwa, okusimba emiti, okureeberera ebisharara, nikimanyisa ngu ekyanda nka hati eki eki twine kyakubaire kitari kihango munonga. Dokita Arthur Bainomugisha ori Executive Director wa ACODE ayorekire okukwatwaho ahari za bizinesi ezirikushiisha eby'obuhangwa na munonga omugyera gwa River Rwizi. 5 year development plan ya Mbarara eine vision y'okugira ngu tume kukora Mbarara a green, inclusive na sustainable city, ahabw'okuba noreeba eby'obuhangwa biriyo nibifa. So nitwenda tukupreservinga, kugaruraho orwizi oru, kukanyisa amaizi, kandi nituhagirana na businesses ezikurinda eby'obuhangwa. Abeebembezi b'orurembo rwa Mbarara baakiire entebeekanisa egi ey'okuyonja orurembo oru. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringaya.